Sado saonggok? Iyo. Tambah kurang 5.000. Ai, iko? Samo, sembarang lah. Ampia 20 lah, ampia 20 lah, 20 ampia, berapa sayang? Angko sakilo, 55. 50 ambiak lah, 20. Alah, 20 lah, 20, ampia 20 lah. Itu 15? Iyo, samo. Alah, tadi ya. Nah. Ampek buah 20, ampia tadi, ampek buah 20, ampia lah. Tadi tigo buah. Ah, labiah sakilo tu ah. Tadi sakilo 25 ajo tu dah. 20 lah. Sakilo lah ini sayang, 20 lah. Tu lah, iyolah. Iko ambiakan yang iko lah. Bara tu? Tadi tigo buah 20. Kini wak buek ampek buah 20 lah. Tu 30 ah. Iyo, tambah 20. Jadi pas. 20 pir ampek buah lah deh, ampek buah pir 20. Hari lah sore kali tingga saketek wak kurang dah ko. Indak lah kurang. Tapi cak lai diskon ko. Hah? Lai diskon. Ambil. Oh, pir lah babonus sabuah. Kalau bakurang, ado apa ibu? Esok pir tigo buah 20. Kalau dijadian ampek 20. Lah. 20 pir ampek buah, pas 50. Ari balainyo kalinyo? Iyo, bisuak. Biaso urang rumah bali katonyo. Baso bisuak. Oh. Baso rami lo pado situ. Ah, di baso. Oh. Barasiah angkaso. Bareh anak daro ciek yo. Ciek. Lah. Kutek kusuik bara samo? Kutek kusuik satu bara, Kak? Kak. Kutek kusuik bara? Sokan? Ah, sokan lah deh. Nah. Sakalian lewat. Yang sokan, jadi yang murah. Oke. Oh.